Jallallakï pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqita akham yatiyäwinakaw utji. Alwar tatitamax Sergio Adrián jupar jikisiñkam, pay suma sawayxiwa. Niyas aka anatirix phisqa maranakaw akataman anatt'awayi. Carmelo Argarañas jupax janiw Alwar tatitaman anatxaniti. Niyas Bolívartaman anatxani. Ukhamïpanx akatamax walik purtax sasaw katuqxi. Ukat Marcelo Claure jupas katuqxarakiwa. Wesley da Silva jupax Europan anatxaspa. Kunatix Palmaflortamamp witat contact'xintañatakix janiw mä amtar purkiti. Ukhamïpanx Portugal markaruw sarxaspa. Ukham Alex Pirata Cabo jupax yatiyi. Wilstermantamax suxta urunak saraqkipan aka phaxsitaw irnaqäwinakamp qallantani. Ukham p'iqinchirinakapax yatiyapxi. Qhipaw jan anatiri, Eduardo Álvarez jupax Royal Paritamamp wiltat contrat'xintawayi. Auroratamax Amílcar Sánchez jupan kutt'äwip yatiyi. Amílcar Sánchez jupax utaruw kutt'ani, aka temporadatak kutt'aniwa, ukham qillqat cuentapar akatamax apkati. Academia de Fútbol Tawichi Aguilerax Mundialito 2023 yant'äwix sayt'ayataw sasaw yatiyi. Kunatix Santa Cruz markan jan walt'äwinakaw utji. Aka yant'äwix phisqa urunak saraqkipan aka phaxsit, 15 urunak saraqkipan aka phaxsit ukürkamaw apasiñpanxa. Real Santa Cruztamax anatir irpirinak uñt'ayi. Niyas Claudio Rata Rodríguez, Ángel Cubilla, Miguel Abrego, ukat José Barrios jupanakapxiwa. Oriente Petrolerotamax Chile markar sarawayxiwa. Kunatix Santiago de Chilen phisqa urunak saraqkipan aka phaxsitx Universidad Católicatamampiw anatani. Kimsaqallq urunak saraqkipan aka phaxsitx Ñublensetamampiw anatarakini. Ukat 10 urunak saraqkipan aka phaxsitaw Santa Cruz markar purxani. Guaviratamax Chile markar sararakiniwa. Kunatix 29 urunak saraqkipan aka phaxsitx Deportes Iquiquetamampiw anatani. Ukat Bolivia markan yaqha amistoso anatäwinak anatañatak amuykipaskarakiwa. Cristiano Ronaldo jupax Al Nassrtaman uñt'ayatäxiwa. Europa, Brasil, Estados Unidos, ukat Australia markanakan anatañ amtaw utjänxa, sasaw arsuwayi. Ukat Europan irnaqäwixax luratäxiwa, taqi kunti atipañ munkayät uk atipxtwa. Uraqpachat juk'amp khussatamanakan anatt'awayta. Jichhax machaq jikxatäwitakpachawa, sasaw arsuwayi. Masürux Premier League yant'äwin Arsenaltamax ch'usa ch'usaruw Newcastletamamp purapt'awayi. Manchester Unitedtamax 3 gol ch'usaruw Bournemouthtamar atipawayi. Casemiro, Luke Shaw, ukat Marcus Rashford jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukat taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxaraki. España markanx Copa del Rey yant'äwinx Polideportivo Casareñotamax 1 gol ch'usaruw Real Madridtamamp atipjayasiwayi. Rodrigo jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxaraki. Jichhür 4 urunak saraqkipan chinuqa phaxsit aka 2023 maran Europa tuqin anatäwinakax utjarakiwa. Niyas Premier League yant'äwin 3 jayp'ut 45 k'atharux Leeds Unitedtamax West Hamtamampiw Elland Road anatañ uyun anataskani. Ukat 4 jayp'urux Crystal Palacetamax Tottenhamtamampiw Selhurst Park anatañ uyun anataskani. Ukat taqpach anatäwinakax akhamarakïniwa. Italia markan anatäwinakax wiltat qalltxarakini. Niyas Serie A yant'äwinx 7 alwa chikatanirux Salernitana-tamax Milan-tamampiw Arechi anatañ uyun anataskani. 1 jayp'u chikatanirux Cremonese-tamax Juventus-tamampiw Giovanni Zini anatañ uyun anataskani. Ukat 3 jayp'ut 45 k'atharux Inter de Milán-tamax Napoli-tamampiw Giuseppe Meazza anatañ uyun anataskani. Ukat taqpach anatäwinakax akhamarakïniwa. España markan Copa del Rey yant'äwin kimsa jayp'urux Real Oviedo tamax Atlético de Madrid tamampiw Nuevo Carlos Tartiere anatañ uyun anataskani. Pusi jayp'urux Intercity tamax Barcelona tamampiw José Rico Pérez anatañ uyun anataskarakini. Ukat taqpach anatäwinakax akhamäniwa. Akiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.